idu Ivica i Marica u šumu. I šetaju se kroz šumu. I prođe neko vreme i kaže Marica Ivici, Ivice, znaš, imam neki utisak da će ti mene da jebeš sad ovde. On kaže, neću bre, šta ti si normalno, koji ti. Nastaju oni dalje, se šetaju, prođe na 20 minuta, kaže ona, Ivice, ma ja imam neki utisak da će ti mene da jebeš. Ama neću bre, šta ti je, ženska glava si normalna bre, koji ti je. Prođe još 20 minuta, kaže ona, Ivice, a da ti mene jebeš da me prođe ovaj osjećaj.